Mandizibulisele mbukeli xa sikhongozeleke naluqikelelo lwemozulu ndingatsho ngebhongo ndithi akho kwamvula zilindelekileyo ngokuhlanje kodwa ke sabonto balithe rholele ngamafu phaya KwaZulu Natal ngokunjalo nakwintshona yasempumalanga kanti ke napha kwimimandla ekumzantsi intshona welizwe sabonto banoko lithe rholele ngamafu kanti ke ngomsombukeli uyoqaphela kaloku nanke umsingo moya bandayo uchochela ke umzantsi intshona welizwe udala ke namathutyana angephi phaya entshona koloni kanti ke sabona napha kwindawo eziphakamile into yoba limathumbantaka liqatsa ubhobhoyi ke kwiindawo ezininzi zelizwe kodwa ke liphinde lithi rholele ngamafu uqhubeke ngononophelo ngentseni yangomso ngokunjalo phaya ePulukwane ukuya kuthi ga phaya KwaZulu Natal. Amaqondo ke wethu wona okutshisa asibonisa into yoba kuthande noko ukuba bufudumala phaya eAlexander Bay ngokunjalo naseSpringbok kodwa ke amaqondo ngesithathu phaya eCalvinia sisixhenxe ke phaya eKapa lodumo ngelixa isisithandathu Vostile liqanda nje eSutherland kanti ke napha eMpuma Koloni sabonto bamaqondo athande ukuba phantsi sisithathu kaLadokhwe eKomani napha eMakhanda athathise ke amaqondo ngo-12 degrees Celsius eSajonisi ngokunjalo naphaya eThekwini koPhoenix Everulem phaya kanti ke xa sonyukela ngoku phaya eRhawutini sabonto balithande uba phakathi izulu ngesithandathu fudumale ke ngo-11 degrees Celsius eliphalale ngelixa ingu-14 phaya eMusina ngomso ke mbukeli sabonto banoko athanda uba aphantsi amaqondo ngo-16 degrees phaya eKapa lodumo kodwa kathathise ngamashumi eVostile silindele u-21 degrees phaya eCalvinia kanti ke kufudumele ngo-27 eUppington eKimberley ngu-23 zeBloemfontein phaya ibe ngu-22 naseDiara phaya eMpuma Koloni lihle izolo sabonto bakuthanda ufudumala ubukhulu becala kwindawo ezininzi 27 eRhafu kanti ke phaya eKaladokhwe ibe ngu-26 lipholile kubukhulu becala izolo kwindawo zikumntla mpuma welizwe kamnandi mawethu.